Hambai tei khulumung yapharo. Tini belai tongthok, haya da, chini Tulsigarh RD block ni kaisa luajija chini program. To o program o ang puila hambai ma rio, tamni ba chini 26 nong constituency ni chini cabinet minister, chini sir borom gwnang Animesh Debbarma, bono belai hambai yapharo, tamni ba mohai kaisa program khlaimani uklogo tei norokno kisa chubasong ri kha tongthorima bagwi bono belai hambai. Tei oro phai majak phaikha chini Khowai hangkorni khoroksa tang kwrak jwk. Thaising chini minister sahab bo bono sai khwnaikha, bo tini khoroksa chini madam. Norok prai somoi nuk tongna, bo mohai program phaikhai chini bororokni rignai kan phaio. Hingkhe abo twi bono belai hambai, tasra bo naithok tongkha, bono belai hambai. Tei chini oro jotto swkang hambai ma yapharo hopung sapung chini Tulsigarh RD ni bagwi bomo by village ni bagwi project sramkha. Chini joint director tini oro manjakjak, bono belai hambai. Tei hambai yapharo chini Khowai zone ni chini chairman, chini takhuk kusu uncle Bisu, bono belai hambai. Tei vice chairman chini takhuk kusu Khokesh, bono belai hambai. Teibo ang hambai ma rio chini aro chini Rajnagar sub zonal ni chairman achukjak, bono belai hambai. Tei chini yang Basaibari ni chairman, bono belai hambai. Tei hambai yapharo chini tinini program o chini Agri Standing Committee ni chairman tini o dais o achukjak, bono belai hambai. Tei hambai yapharo tini jotto by village doptor ni okrarok tini achukjak, norokno belai hambai. Tei hambai yapharo tini oro pasta village ni chwng thangnai chini block o chwng mo program twinai chini pasta village ni chairman rok twiwi bahai khe chwng twi dulwi mo program lainai chwng meeting khlaijak. Tini o meeting o tini successful khlaina bagwi borok bo tini phaijak. Borokno bo ang belai hambai yapharo chini chairman rokno. Tei chini oro tini norok pasta village ni norok manjakjak chini takhuk bukhuk okra chakra norok jottono tini pasta village phaijak, norokno belai kha kuphur ang hambai yapharo. Tei hambai yapharo tini oro mo program no sara Tripura rajyo, sara India o, sara world o pirwi rinani by village bohai manwi chini Tulsigarh block no chwng bwswk agok man. Abo tei tini chini aro sangbadik bairok tongo, borokno ang belai hambai yapharo. Tei o program no jai khai chini Tulsigarh block twidulma bai tini norok nukha na chini aro khoroknwi chini Partho, chini Priyo, borok belai active. Mo program, jekunu program khlaina khe borok khoroknwi belai active. Abo twino borok sokat bo makha, borok khoroknwi belai hambai. Tei jotto RPS secretary tini oro twidulwi twi phainai, norokno bo belai hambai yapharo. Tamni hinkhe norok tini i program o maidhyome kwbangma kok khana khna. Chwng develop ni twi bahai khe samung khlainai. Norok tini norokni bwskango ang sai klango. Chwng, chini sir, ang bo bai belai communication tongo, norok mo kok thaisano muitu khai narwkdi, khoroksa cabinet minister chini sir Animesh plus Taosa Chotwi block development ni BSC chairman Pradip Kumar Debbarma, khoroknwi kintu talka plan da. I talka plan da agami 1 bosoro chwng bohai khe develop khlai abo chini swmai tongo norokni bwskango. Chwng khlainai. Tamni hinba tini oro chwng puila first Bidyabil, jeta village Purbo Behelabari bai Behela village ni under thik kwchar, jeta Hasuktola. Aro lakh ya koti taka ni ekta lenden wng tongo rubber phalai. Othocho nokha tolao watwi pamtwi phaikhai aro mane saklom se kwrwi. Aboni bagwi chini sir belai chata bai bini department hoite, forest department hoite, bise kono four unit, mane charta room phano aro kaisa set khlainai. Hingke chwng block hoite, chwng kaisa tini DM madam bai chini sir salai se paikha, chwng aro bise phano 17 ta unit, mane 17 ta kotha, 17 ta chwng aro baja set khlainai. Tei bakita chwng next chini BDO sir, thaising samani thing tong chini sir, thangnai chini BDO Obed, kwbangma samung khlai klang thaka, plus naithothok khe bai khlai thaka. Tabo next chini BDO phaiya khai, chwng joto 23 ta village ni RPS secretary, line department joto no khoboi, chwng mo Tulsigarh RD block no chwng bahai khe tabo develop khlai man, chini sir twinai chwng kaisa line department meeting khlainai block o. Norok nai simi tongdi, chwngno chwng bahai khe samung khlai. Hikhe norokni chubachu nango. Bohai chubachu wngma nini ani hinani tabuk proshno ya. Je jagani je samung ma khlaio. Political lama political, administration lama administration. Thaisingo chini sir nokno kitsa history rikha. Bo khoroksa tabuk cabinet minister wngthaka, bini jaga, bini position bo samung ma khlai. Ang nuk tongo kisu songko abo khatina kokya, emon ekta manwi chikon chikon tongo, joto to minister no sana kokya bile. Abo ba village level o samung thango, ahai rok ba ta khlai di. Karon ekjon minister ni daitto emon ekta mane somoi ma se maya bongni samung. Somoni official meeting, bibhinno twi meeting tongo. Chikon chikon no chikon no paidi, kotoni lama chwng jokhon lama maliya, o somoi chwng minister ni aro thangwi chwng successful khlai lainai. O kok si. Hikhe tini jeta pasta village ni uansugwi chwng je 23ta village baki village ta no tangwi chwng khlaiya. O kok onek somoi kanai bile. Chwng bibhinno ekta sep sap ma hakai. I pasta village ya, chwng 23ta village ni bagwi se chwng uansukjak. Chwng 23ta village ni bagwi uansukjak. Naki twi ni hoite, lama ghat ni hoite, bibhinno rokom dik diya chwng chinta dhara ma khainai. Plus, tini ang sao, 23ta village ni chairman member rok twiwi agami dino bo ang khlaikha, teisa ang khlainai, borokno twi kaisa seminar class tongo. Tamni ba tini chini BDO sab khub achukjak. 23ta village ni nini phaikha jeta proposal, action plan. Action plan 23ta village ni 25-26 ni action plan nai naimani. Thik no tongo, haiphano koyekta karjak action plan o daphurkai o borok kwrwi na. Next o khe tam sapai, sir, mo lama ba chini action plan se kwrwi bwle. Action plan kwrwi khe to samung khlai maya. Ei dhoroner ekta wngwi tongo. Tangwi hwnba jemon norok nangkukmani jeta lama, jonogon norok ta jeta nangkukmani simi je lama abo swkang dade hina ang bujogo. Thik ase, agami twinai chwng abo kaham khai khlailainai, agoi thanai. Ang te bara kok salia tamo chwng ayang teisa program kisa tongo. Hingke i program chaloknai tini chini joint director norokni bangoi kwbangma sep sap rimani ukuluk phano last tebo kaisa kok kwcharo borok tamo no program paikhe ta thandi norokni bangoi kisa chamung tongo. Mai chalainai bole. Mairok chawi naithothok khe discipline mai tame jani jani malkhung paikhe, malkhung kai aram khai thalaidi. Hingke o kokno kwcharwi ang kok samani oron paikha, jotono khulumbaikha.